Yol dung umpy that tongue to moin and kahata sit, sorry, peeps at jeep. Nung sit gang in from the camp tier. Yol dung high ta, pajabonni, here to that tongue to moin and why the young band dung for a minute could that tongue and sit, sorry, peeps at jeep, no mean card tongue. But that way the young band dung for a minute could that tongue to moin and look rotten tray, kasung gang, you look in so, but I can't be jiggy tan so key. ដែលបង្កើតបង្កើតសហជីពឡើងគឺដើម្បីការពៀប្រយោជន៍ដល់កម្មករនេះជាសម្ដីរបស់លោកហេងសួរដែលគាត់ជានាយកជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារគាត់បានលើកឡើងបែបនេះអញ្ចឹងមានថាអ្វីដែលគាត់លើកឡើងមកមិនដឹងថាតើវាពិតដែរឬយ៉ាងណាឬក៏អ្វីដែលគាត់និយាយមកគាត់តែរួចពីមាត់ដូចជាគាត់និយាយថាតាក់ទងមួយនឹងកាងារ នៅប្រទេសកម្ពុជាមានកៅសិបប្រាំបួនចុចកៅសិបប្រាំបួនភាគរយអញ្ចឹងជាអ្វីមួយដែលយើងគិតទាំងអស់គ្នាថាតើគាត់និយាយនឹងវាជាការពិតដែរឬទេហើយមួយទៀតអ្វីដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍មួយទៀតគឺតកតងជាមួយនឹងសហជីពគាត់បានលើកឡើងណាសហជីពគាត់បានលើកឡើងមកគាត់ថាវាជារឿងមិនពិតដោយសារមិនសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ពួកសហជីពនឹងគាត់មានន័យថាគាត់នៅការពារ ការពារកម្មករនោះគឺគាត់មានការគម្រាមកំហែងនឹងដាក់កម្រិតជាបន្តបន្តអញ្ចឹងមានថាគាត់មានការពិបាកណាក្នុងការជួយដល់កម្មករស្របពេលដែលមានការតវ៉ានៅតាមរោងចក្រមួយចំនួននៅកន្លែងមកហើយគេចោទពួកគាត់នឹងថាពួកអីកែថាប្រឆាំងពួកបំពុលសង្គមអញ្ចឹងទៅអានេះជាអ្វីដែលយើងឃើញដូចកន្លងមកនឹងដូចជាតាក់ទងនឹងសហជីពនៃក្រុមនៃការពារតវ៉ានៅនាការវើលអញ្ចឹង គឺតកតងជាមួយនឹងអ្នកស្រីមួយដែលគាត់ជាអនុប្រធានហ្នឹងគឺអ្នកស្រីលឹមសុខនដោយសារគាត់ជាអនុប្រធានសហជីពបន្តពីអ្នកស្រីកញ្ញាលឹមស្ទោហ្នឹងហើយគាត់ជាអនុប្រធានគាត់តវ៉ារហូតមួយឆ្នាំក៏តវ៉ារហូតប៉ុន្តែបើទៅជាការចោទប្រកាន់ថាពួកហ្នឹងជាពួកបំពុលសង្គមទៅវិញអាហ្នឹងជាអ្វីដែលគាត់ថាកន្លងមកខ្ញុំគិតថាសហជីព ដែលតកតងនឹងសហជីពហ្នឹងគឺយើងគិតថារងប៉ះពាល់ហើយមិនត្រឹមប៉ុណ្្នឹងទេនៅរោងចក្រមួយទៀតគឺរោងចក្រតកតងនឹងរោងចក្រមួយនៅខាងអីណាចេះនៅរោងចក្រមួយហ្នឹងគឺដូចជាមានដែរការធ្វើទុកបុកម្នេញពីនេះហ្នឹងគឺមានថាធ្វើការតាំងពីរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារហ្នឹងតាំងពីចាស់រហូតដល់មកថ្មី ក៏នៅបន្តផ្សាយបញ្ហាមួយចំនួនហើយថាកែភាគច្រើនច្រើនថាធ្វើបាបបន្ថែមម៉ោងលើសម៉ោងអីចឹងមួយចំនួនហើយតាក់ទងនឹងច្បាប់ការងារមួយចំនួនគឺមិនស្របមិនត្រឹមត្រូវតាមគោលការណ៍ដែលបានចែងហើយតាក់ទងនឹងវិវត្តមួយចំនួននៃប្រាក់គេហៅថាប្រាក់ដែលបន្ថែមម៉ោងហ្នឹងគឺមានថាកាត់កងឲ្យបង្ខំឲ្យកម្មករធ្វើការទាំងបង្ខំទៀតអានេះហើយវាតាក់ទងនឹងច្បាប់ហើយប្រធានសហជីពគាត់នឹងតវ៉ា ឲ្យពលករឲ្យកម្មករនឹងរឿងអស់ហ្នឹងប៉ុន្តែភាគច្រើនគឺត្រូវគឺតកែហ្នឹងគាត់មានខ្សែណាមានថាក្រសួងកាងារហ្នឹងគាត់ឲ្យតកែជាអ្នកត្រូវហើយចំណែកប្រធានសហជីពកម្មករបែបជាអ្នកគេហៅថាជួយជន់មកបំពុលសង្គមតវ៉ាដើម្បីប្រឆាំងអីមួយចំនួននេះជាអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងបន្តិចចាស់ថាមុននឹងដល់ប្រធានបទឥឡូវខ្ញុំសូមជម្រាបសួរលោកច័ន្ទសុខឿនថាតើតកតងជាមួយនឹងគេហៅថាសិទ្ធិសហជីព សិទ្ធិសេរីភាពសហជីពនៅពេលបច្ចុប្បន្ននេះហើយនឹងសិទ្ធិការងារនៅកម្ពុជាតើលោកយល់ឃើញយ៉ាងណាដែរបាទសូមគោរពជឿបាទហ្នឹងហើយពេលណាសិនបងចឹងខ្ញុំសូមផ្ដល់ព័ត៌មានតាមរយៈភ្នំពេញប៉ុស្តិ៍នៅក្នុងឆ្នាំ2019បងសហជីពគឺជាស្ថាប័នពិសេសមួយ ដែលកម្មគណៈប្រមូលផ្ដុំគ្នាដើម្បីធ្វើឲ្យសម្លេងនិងមតិរបស់ពួកគេត្រូវបានដឹងឮជាសាធារណៈនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវត្តមានរបស់សហជីពត្រូវបានគេសង្កេតឃើញជាលើកដំបូងនៅក្នុងរបបរាជានិយមខ្មែរអំឡុងសតវត្សឆ្នាំ1960បាទនៅពេលនៅចំមានវត្តមានអំណាចផ្លាស់ប្ដូរសេដ្ឋកិច្ចនិងសង្គមរបស់ប្រទេសបាទ ចឹងគិតត្រឹមត្រីមាសនៅក្នុងឆ្នាំ2019នៅឆ្នាំ2019មានសេចក្តីរាយការណ៍មកថាអង្គការវិជីវៈចុះបញ្ជីនៅកំឡុងនៅទូទាំងប្រទេសមានចំនួនប្រមាណ5000នៅក្នុងនោះមានសហជីពមូលដ្ឋានចំនួន4700
សហព័ន្ធសហជីពចំនួន 95% ម្សិលមិញខ្ញុំបានឃើញភ្នាក់ងាររបស់រូបហេងសួរដែលគេថាពួកដែលចុះធ្វើប័ណ្ណវីសាប៉ាសពតរបស់សម្រាប់ពលករចេញក្រៅប្រទេសនៅក្នុងប្រទេសថៃបាទហើយពួកនេះវាចុះមកគម្រាមកំហែងដល់ពលករមិនអោយបញ្ចេញមតិមិនអោយរិះគន់រដ្ឋាភិបាលមិនអោយសារព័ត៌មានតាក់ទងរដ្ឋាភិបាលវាដល់វាគម្រាមថាបើយើងហ៊ានតែធ្វើយើងចូលស្រុកចូលប្រទេសវិញមិនបានបាទហើយប្រជាជន ពលករយើងកម្មករយើងគាត់ខ្លាចណាស់ដោយសារគាត់ស្រឡាញ់បុគ្គលម្ដាយអញ្ចឹងគាត់អត់ហ៊ានចូលទៅក្នុងប្រទេសទេបើមិនជាគាត់ហ៊ានសារព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងគឺប្រវត្តិសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិរបស់ពលករកម្មករដែលនៅក្រៅប្រទេសបាទនេះខ្ញុំឃើញបណ្ដាញរបស់វាគឺវាហាយបណ្ដាញច្រើនណាស់ហើយអាយុជនដែលវាបង្រៀននេះសិតតែច្រើនជាក្មេងៗនេះអាយុប្រហែលជាចន្លោះពី20ជាងទៅ30ឆ្នាំបាទដែលវាចុះមកស
សិទ្ធិសេរីភាពដល់កម្មករមិនមែនតែក្នុងប្រទេសទេក្រៅប្រទេសក៏វាបំបត្តិសិទ្ធិសេរីភាពដែរបាទអញ្ចឹងធ្វើឲ្យពលករដែលចំណាក់ស្រុកពិបាកក្នុងការបញ្ចេញមតិបរិហោះព័ត៌មានឯជួបទុកលំបាកផ្សេងៗដើម្បីឲ្យរដ្ឋាភិបាលជួយដឹងឮជួយដោះស្រាយប៉ុន្តែពលករយើងមិនហ៊ានដោយសារកាលណាយើងបរិហោះព័ត៌មានទៅគេខ្វាចចោទថាជាគណៈបកប្រឆាំងអញ្ចឹងគេគំរាមកំហែងគ្រប់បែបយ៉ាងដែលធ្វើឲ្យពលករយើងពិបាកណាពិបាកក្នុងការបញ្ចេញមតិទោះតែជួបការលំបាកនៅក្នុងប្រទេសផ្សេងៗដូចជានៅក្នុងប្រទេសថៃណាលំបាកយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនហ៊ានចេញមតិរិះគន់ដែរដោយសារការគំរាមកំហែងទាំងឡាយបាទនេះខ្ញុំសូមចេញជារឿងពិតណាជារឿងពិតនៅក្នុងប្រទេសថៃបាទដែលពលករមកនោះនៅគឺលំបាកវេទនាណាតាំងទីកន្លែងស្នាក់នៅណាតាំងការងារដែលធ្វើនឹងវាលឹះកម្លាំងវាពិបាកតែដោយសារនៅក្នុងប្រទេសរបស់យើងគាត់ត្រូវជាពាក់បំណុលធនាគារផ្សេងៗហើយគ្មានការងារដើម្បីធ្វើការដើម្បីសងបំណុលគាត់ត្រូវការចេញក្រៅប្រទេសដើម្បីរកការងារដើម្បីទៅដោះបំណុលគេអញ្ចឹងនេះបញ្ជាក់ថាការងាររបស់កម្មករយើងធ្វើមានមែនក៏ប៉ុន្តែត្រូវបិទសិទ្ធិសេរីភាពទៀតបាទបិទសិទ្ធិសេរីភាពរបស់កម្មករនៅក្នុងការដែលចេញមតិយោបល់ក្នុងការផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានតាម Facebook អញ្ចឹងកន្លងមកថ្មីនេះយើងឃើញនៅក្នុងប្រទេសថៃគេផ្សាយព័ត៌មានមួយដែលខ្មែរយើងនេះមកប្រទេសគេហើយមានគ្នា3នាក់ត្រូវប្រជាជនថៃវាយបាទវាយធ្វើបាបដែលក្នុង Facebook យើងអ្នកដែលតាមដានគឺឃើញហើយគឺខ្សែថៃគឺក្នុងហ្នឹងគេចង់និយាយថាអ្នកមកហ្នឹងគឺគាត់ប្រព្រឹត្តខុសច្បាប់លួចខ្សែភ្លើងគេអញ្ចឹងទៅគេវាយបាទនេះគឺធ្វើឲ្យអ្នកដែលរងគ្រោះហ្នឹងអត់មានយុត្តិធម៌ឬក៏អីយើងមិនដឹងទេប៉ុន្តែកន្លែងនេះគឺរដ្ឋាភិបាលយើងត្រូវតែជួយដោះស្រាយចំពោះការលំបាករបស់ប្រជាជនខ្មែរនៅក្រៅប្រទេសណាដែលកម្មករពលករនៅក្រៅប្រទេសអានេះខ្ញុំដឹងព័ត៌មាននៅក្រៅប្រទេសក៏ប៉ុន្តែកន្លងមកនៅក្នុងប្រទេសក៏អញ្ចឹងដែរសហជីពទាំងអស់ត្រូវការគំរាមកំហែងគ្រប់បែបគ្រប់យ៉ាងយើងឃើញហើយនៅក្នុងប្រទេសយើងមិនអាចបកស្រាយបានទេពីព្រោះវាជារឿងឈឺចុកចាប់របស់សហជីពកាលណាគាត់ចេញមតិរិះគន់ខ្លាំងខ្លាំងដើម្បីជួយដល់ពលករកម្មករដែលធ្វើការនៅតាមរោងចក្រផ្សេងៗណានៅតាមកន្លែងការងារសំណង់ការដ្ឋានផ្សេងៗអញ្ចឹងគឺធ្វើឲ្យគេគៀបសង្កត់គាត់ទាំងគ្រួសារគាត់ណាគឺគេមិនឲ្យបញ្ចេញមតិខ្លាំងទេណាពីព្រោះវាប៉ះពាល់ដល់រដ្ឋអំណាចរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនអញ្ចឹងដែរនៅសម័យបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឬក៏អតីតកាលហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងឃើញថាសិទ្ធិសេរីភាពនៅរបស់សហជីពត្រូវបានរាំងខ្ទប់ណារបស់ពលករកម្មករសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ពលករកម្មករក៏ត្រូវបានរាំងខ្ទប់ដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងឃើញថាការបញ្ចេញសិទ្ធិដោយសេរីនេះគឺត្រូវបានរាំងខ្ទប់សម្រាប់ប្រ
chi chun khmai dương mình đôi chia bà tiết kê nơi lưu bí phúc lốt đại chia bà tiết xả rây kê thua ca đôi đồng lạp hiếp kê chi chun kê miên sức nồng ca bà chanh mà tệ dụ bó đôi xả rây nế chân tiệ tương nâng đồng lãi prạc hai tiệ tương nâng ca ca nghĩa ngôn xe cư kê riêng ca đi xe chun tờ đò rốt mần trây tờ đò bà thiên nê thập đây kê đảm bây ở thiên nê thập đây kê chui đò xe ai dụ rốt mần trây kê chui đò xe ai tại khmai dương thật bán răng tốt rút bạp dàng và nếu khiêm xong prap đò bong này kia vị thi co hơi sầm mép ao đăng tha nơi không bị khai vẫn bất kia bập bất sức sấy phép đò pu lô co nâng xã chít mền mà sống ở quân một bà sống ở quân lục dân sức khẩn này ban lực bị chấm nốt mà chấm nuôn này những người ta nơi không bị cam chia lục ban đăng bỏ miền mũi để tàu nâng cao bị đá để tàu nâng ca thu âm pơ ca tham pơ hướng xa tàu lơ được có vay nữa ấy tàu lơ đò pu lô co bỏ dưỡng ô bà sống sức đầy lục ngàn rườn đó còn ban trôi mà nó mình tục bà sức đầy lục quân địch ngay bà dạng này hay mà ai xóa cung nó bình mất bằng tách bạn đấy được rồi dạng này bà này bà vào camera ấy cho bà thì chó bà bảo nhu thì chó ok bà bảo ok xong công chơi mà bà đã đây là bồn tầm bà tao tập tích tiết sau này nhầm tao mang đọc thêm bọt bà đã quân bà ok bà là ngày chẳng tệ tương chùm môi nâng xạ chip nó không bà tê cam chia các đôi chia sức ca nghi nó không bà tê cam chia chẳng kết thả ở vây đề lô dàn sức hương lực lan hay chùm bàn lực bò chùm nó môn nâng bàn tích đáy có tệ tương nâng ở vây đề lô hình xua lực lan thả tệ tương chùm môi nâng bà tê cam chia cứ tự chia than xua nế hay chùm cao quận dây biện nâng tờ ruột nhỉ nâng mà bà cao tờ dây biện nâng tờ ruột bà chia bà rốt con nó ăn miên càng nghe thôi con rút mà chùm nạ sọc nó sọc kê hay dân kết mơ mình tha bà tê thay nhưng cứ tha bà tê thay bị tràn hay ở vậy đây là rồi bài ca để khi lược lại mà được trong thua màn chùm liếp chú nó của ôn khổng bông tại tam nan quốc nà nè cái tha chất pi liên chiêng pi liên chiêng được có chất pi liên mà liên chiêng chất pi liên năng bắn ta ở vậy để nhóm ai viên thì cháy viên mẹn bắn năng này vì ai tràn chứng năng chán chứ năng pi đo bà vì ai chất đạo buồn liên đâu mất man trong nhầm dây là chất buồn liên nhầm lớp hai phần mà chấm luôn anh bảo ôn tu sơn à nè để có bông tài tam đàn tu sơn à cam sai nên bạn cứ ở vây để nhầm ai nhảy dây tha hai tay ban đó buồn liên chất buồn liên cứ tệ tông năng là bài ca để khi tham mà liên chiến năng cứ nói ra để bong ôn này quạt miên ai cả sang tâm trâu để quạt châu tôi không có thể thấy để miên à khả năng sọc bạc cho ai mình sọc bạc nữa à vậy để mình sọc làm đúng vì tràn chứ năng tiết bản tay sọc cho mùi tiết cái miên hay tham miên lạc khăn mùi quạt tàu ban là mặc khai quạt tàu vay ai cái xa tranh trầu ồ cho con tàu mà tật còn vay ai cái xa tranh trầu à nâng ngay để nó tam khai mà chấm luôn để nó cho promoto năng cứ bong bong dương mà thua ca tràn nè chia bị xe à vậy để cho mà tha nó khai na để tràn những cái cứ khai chân tha bồ ri nó bị thay cái chân tha bồ đề nằm ở thái nằm khai mũi tiết để cho nó có thể để bật tay cam chi như này nó cứ khai sắc cái nằm khai mũi tiết cứ khai tra cho khai cọc cổng chẳng miên là miên bay khai nâng đài bong ôn bò bò lò bò dương còn mà thuộc cá đói mình chăm bánh miên passport đi nhóm dễ chơi mong mình ba trăm miên passport đấy bong ôn tại miên tại bắt đơn nằm bắt cái hạt thập bắt đơn nằm bắt thịt cái hạt thập bắt thịt nó cứ bắt tất bạn ở tận những bạn bạn khải cứ anh mà thưa cả bạn này ao tầm miền anh ra pin nâng hay anh ra pin nâng á ruột với thưa nếu không ai đi luôn ai khai bạn tầm bóng nó bay lên cả bạn nó bạn tầm bóng cả bạn nó mình đi mình chơi cả bạn nếu thưa nó bay khai nâng ao tầm khai để cho prong bờ tôi nâng quạt thế nhé cứ ai căn anh ra nâng đào châu màu tự đây thay bạn hay mà thưa cả bạn chẳng nhóm kết thả vây tầng ớt này đài kê mình rộp châu để kê mình rộp châu chẳng mình thật chẳng nà vây để bóng ôn mơ khơi nó bê lại bỏ một khó lá cứ bài phải miên phải ấy nó cứ ảnh nó ngay cứ chẳng mình tên nâu khai chân thả bổ rì nó cứ chẳng nà bóng ôn mai dương rộp rồi lan đặc cứ tệ tôn nó cả bê miên bê mong khuất bê ảnh lâu khai nó khai chập đam khai tờ rên như thế cứ tờ rên cứ ấy cứ nó tam rô ngàn này khai chân thả bổ rì nó cứ chia khai mua đây sầm bầu phai chơi gì kì nó không có thể thay hay chỉ khai mua đây nhưng cứ tham nói phong nó không thể thay cứ chỉ khai mua đây miên cái hào tha
thôn thiên tham một chiếc lọ hay đầm nam mày vẫn cú lọ mền tên phu cú lọ lọ mền tên bởi vậy bị phai miến nhom trong chụp được số bóng bốn đó nhom cò thọ và thua chỉ cam mà có bảy miến đấy nè bởi bị phai là tuần đào đầy còn là phai cú mà đa âm nước mình bởi vậy trăm là pi cả rong bay cả rong cứ ắt bảy mình ó cú bị phai cho nên mền tên nó chỉ ở vay mua đầy cơ thể hay mấy em bởi chỉ chun nơi còn lại cái miến là cái hà thà kê nơi ta sợ bài chất thơ ca nghe đời xa kê miền tìm xa thông ấy hay sốc dưới cứ chọc ấy chẳng mình thấy ha à vậy là khi bọ không bao bao bà tế cam chìa bình đại quan này dây tha ca nghe cao sắp bổng buồn chất làm phía rồi đi để lộ hình xu còn được là chẳng còn lớn nâng dù hai hệ rương nâng có rương chát đây bàn tay hả vậy đại chia chồng ngon nâng cứ đời xa mấy đi có miền bộ lộ co bao dương để quát khóa là tập hiệp nông ca rô ca nghe nâng sọc máy quạt chùm nạng sọc màu thua ca nâng bà tế kê cứ nơi Thái miền nơi của Rê miền nơi Japan miền nơi Malay nơi bản đa và tiếp xem cứ hay nhẹ đại quạt mình ban liên sâu chơi chơi quạt miền chấm này đang là mồm quạt màu Thái ấy của đời xa Thái kia tâm mạch rừ bản tay bà sân chơi tàu và tiếp xem miền tàu của Rê tàu Japan quạt tàu bà long tàu riêng phía xa đang là bay bà long chụp anh chăm khi chán bà sân chơi bà ôn đại quạt chọc cái hạt hàm một chung giặc xa tôi dọa phố mà nó nặng thì đọc bí nữa quạt ai tờ riêng bí xa cho bọn bí đấy hay quạt chanh mà thua ca bởi ai quạt thua ca nó không sọc mai quạt thua ca bàn bạc khai vì tiếp hay tìm xa ca nghe cứ vì ắt bởi màn thế quạt tờ thua ca đòi pra ở khu khá ba là bà nhà nó là bấy bàn lôi cứ ắt đấy của quạt phía tràn bóng bà ôn dương nó không thể cảm chí quạt khai cỏ quạt riêng nọt màn cứ bùa tê đối khi nhóm này có chia con cả sĩ co đấy cây cỏ nó hay nó may riêng man đó là sân nhà bạn đó bạn nhà bạn nó cứ thăm răng đó là đúng không chắc bóng bóng mai dương được không có thể cảm chia còn thăm to su nó bóng bóng còn thăm to su đầm bay ấy đầm bay ở riêng man cấp bút từ thời cả tại nó sọc mai bóng bóng mà riêng man cấp bút hay thăm từ thời cái ắt bàn thì là sao mấy sọc hai cái miếng xài cho vai cái miếng xài chẳng dương ăn miếng xài bùa xài cái thế cứ từ thơ ca bà bá ní hai chiều vậy là dương cứ tha bỏ bóng và ôn trong từ thơ ca đại cả lại môi để dương cứ tha miền bạ bị vọt miền cứ riêng bà bạn tích rồi sao mấy làm này thông này lo nó cái tục ở cồn bọc kì bạt hơi chắc mà tha cứ sầm may đắc non rồi bỏ lộ khôn xài bỏ hôn mà này cứ bốc lui đó chẳng mong nè tang pi âu là hồ đó cô nó cứ mê này tha tổm lóp ơi đặc non nó cứ mê đặc non mình toàn nó cứ ơi bụng lùi đằng này mà nó hay chứ nhóm xua tháp bóng ôn dương nè khó cây khó quạt mình là tập hiệp là bây giờ thua ca nghe nè ngọt bà quạt ăn miên à cả chọp lùi đằng là bây tập đạo kìm hóng năng anh ấy chỉ bánh ha hay đi nhóm mất bà thạc cho mình lùi em sốc là ai đom là nè nè ngay lúc xa khương vẫn thơ ca à cư bà riêng hay à bỏ khu vừa riêng á bỏ ra khi mình sâu ao tầm lai bảo mang thế của đời xa à, nhóm còn nẹ bảo ra chết ấy, hay lục gian sở khớn có thơ bảo ra chết ấy, của đời xa thơ bảo chia mình tay đi chắc ca nó không bảo tay cam chia chắc nhóm có chỗ luôn mà đầm bay bảo tay chết trong này anh ấy kìa vậy là dương cân tha tầng ọc đi hay dương ọc là tầm hiếm ấy tầm cừu nâng bảo tha thơ ca là em xin dương tao ở đôi chứ của đời xa dương ăn miếng sai mình thơ vai nó kìa vậy là dương bàn khơi hay sẽ tôn đường sất sợi phim trong ca này dây đầm bay to ba và trang đầm bay cái hà than thì dây đầm bay ca pia cam co nó không phải cam chía cứ tàu ban rất bẩn tăng mệt tèn nó về nó thì dây mình bán tê cái tàu ca ở cái hà than căn trường thật cái của thật cái mình lôi thật cái ở kia chẳng miên ha nẹ cung cung nẹ cái hà than nẹ để miên đọc sai cho buộc mục á cứ có xuống càng nghề để lúc hình xuống lót một đây có xuống càng nghề nữa chỉ nhận được tour môn kê để tao đọc lại chấm bong sản phẩm và công ca đọc lại vì biết ở viên cam có cho mùi nâng ta cài bởi cơ tớ cứ quát chỉ nhận đọc lại là bồn kê không cả lấy mình dùm luôn đòi bà ca nào mùi thưa ca kiếp sẵn quát kênh bảo vang mình ao chỉ thay máu thì ao chẳng cho hay quát mình chẳng thay máu chỉ đứng bóc quát vô sức là nó chỉ sức bóc quát hay là anh đồng đâu thay máu vì ai thật chắc như chẳng thầu và đây anh đi bảo không bằng thay máu ấy tăng vì thưa ca tăng vì bực là hỗ đòi dục khi đấy ban bà man máu chập đam vào thưa ca thì đấy đi chiều vay mua hay nâng bạ bản thai máu vì mình ban tra đây bà man thế hay chăng à vậy để con thưa ca tăng vì bẩn lâm đòi dục với thai máu đòi dục hay bạn con đọc thế chăng mình nên tha chiều vay mua để dựng cơ tha
ការងារគឺរងសម្ពាធខ្លាំងណាស់ការងាររងសម្ពាធខ្លាំងណាស់ស្រុកគេខ្ញុំនិយាយមួយម៉ាត់ថាខែមកហ្នឹងប្រាក់ខែប្រហែលមួយគុណនឹង 150 តាតាបីដប់ម៉ោងអីទេចាប់ហើយព្រោះដោយសារភារកិច្ចគ្រូឧត្តមសិក្សាតា3 10 ម៉ោងអីទេហើយកាលណាលើសពី3 10 ម៉ោងខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំបរៀនកណិតជាខ្ញុំបរៀនកណិតជាថ្នាក់ទី12 12 6 ម៉ោង 6 ម៉ោងបើសិនគេឲ្យខ្ញុំបរៀនពី ដែលយើងទៅបង្រៀនហ្នឹងគឺមួយម៉ោងបាន5000 200 សាំងម៉ាលីតនេះហើយជាអ្វីដែលកើតដឹកនាំដល់វ័យឆ្លាតរបស់សម្ដេចណាធ្វើឲ្យមន្ត្រីរាជការទៅបង្រៀនស្រែកបង្រៀនក្នុងរយៈពេលមួយម៉ោងគឺបានលុយតែសាំងម៉ាលីតទេបាយមួយចានខ្ញុំនិយាយមួយម៉ាត់ចូលក្នុងហាងអត់បានទេបាយទៅហាងមួយចានទៀតតែបើចង់កាហ្វេគឺអត់បានទេខ្ញុំនិយាយយ៉ាងម៉ោងហើយបើទៅហាងទំនើបអី Amazon ឬក៏ ក៏អីកាហ្វេមួយកែអត់បានផងខ្ញុំនិយាយយ៉ាងម៉ោងបង្រៀនមួយម៉ោងស្រែកមួយម៉ោងបង្រៀនមួយម៉ោងឲ្យដើម្បីឲ្យផ្ដល់ចំណេះដឹងដល់កូនខ្មែរគឺអត់បានផងនេះជាអ្វីដែលយើងឃើញជាក់ស្ដែងបងប្អូនប្រិយមិត្តហើយមិនមែនការពិតទេព្រោះយើងគឺឃើញជាក់ស្ដែងទាំងម្ដងបងប្អូនថាយើងជាអ្នកដែលនៅក្នុងស្ថានភាពហ្នឹងហើយយើងដឹងហើយប្រសិនបើគ្រូហ្នឹងមិនមែនគ្រូគេហៅថាគ្រូទូជភូមិណា គ្រូបឋមភូមិខ្ញុំនិយាយគ្រូបឋមភូមិគាត់បរៀនថ្នាក់ក្រោមថ្នាក់ទី9ចុះ9 8 7 2600ក្នុងមួយម៉ោងពាក់កដាលជាមួយគ្រូឧត្តមសិក្សាហើយ 2600ក្នុងមួយម៉ោងបើយើងគិតទៅណាទៅអង្គុយចាក់ជិះរត់មួយរត់ម៉ូតូដប់វិញល្អជាងមួយម៉ោងក៏បាន អញ្ចឹងបានថាអ្វីដែលយើងឃើញជាក់ស្ដែងនេះមួយយកមកបង្ហាញគេនិយាយឲ្យប្រាប់ឲ្យបងប្អូនបានដឹងពីអ្វីដែលយើងជួបប្រទេសដែលយើងមានគេហៅថាជាក់ស្ដែងតែម្ដងនេះខ្ញុំសូមលើកពីចំណុចតាក់ទងជាមួយនឹងស្ថានភាពនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាក្រោមការដឹកនាំវៃឆ្លាតរបស់សម្ដេចពុកយើងនោះណាហើយវៃឆ្លាតណាស់ហ្នឹងហើយធ្វើឲ្យមន្ត្រីរាជការមួយចំនួនគាត់ខំខំខំធ្មេញខំធ្មេញអត់ដើម្បីកាពះដើម្បី ការរស់នៅក្នុងគ្រួសារដើម្បីឲ្យបានធូរធារប៉ុន្តែការខំរបស់គាត់នៅតែអ្វីដែលខ្ញុំខំគឺខំមិនបានស៊ូមិនបានទេបងប្អូនរស់មិនបានរស់មិនបានអញ្ចឹងបានយើងនិយាយយើងសុកចិត្តរហូតដល់មិនអាចមិននិយាយបានណាត្រូវតែនិយាយអំពីការពិតដើម្បីឲ្យគេណាគេនិយាយខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងគេថាយើងនឹងបំពុលសង្គមណាគេចោទយើងថានឹងពួកស្អីគេ ពួកអាក្បត់ជាតិពួកអាអីណានោះគេថាយើងនឹងបង្កអសន្តិសុខសង្គមទូឲ្យមានចលនាបះបោយណាហើយចង់អីម៉េចចង់ធ្វើពរិការម៉េចយកគ្រូនឹងធ្វើជាចលនាដើម្បីគេហៅថាបង្កើតជាបញ្ហាធំដុំនៅក្នុងប្រទេសមកអសន្តិសុខសង្គមវាទៅជាចោតឯងទៅយ៉ាងវិញអានេះលោកអាចដឹងរឿងមិនធម្មតាអានេះជាអ្វីដែលខ្ញុំលើកអំពី ការងារនៅក្នុងរាជការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលតកតងនឹងប្រព័ន្ធការងារនឹងហើយអញ្ចឹងតកតងអ្នកដែលមិនចេះដឹងមួយចំនួនគាត់អាចរៀនសូត្រគាត់អាចទៅធ្វើការនៅក្នុងប្រទេសរបស់គេទៅប្រឡងតេស្តប្រឡងអីទៅតកតងកូរ៉េជប៉ុនអីទៅគាត់បានធ្វើការនៅប្រទេសកូរ៉េជប៉ុនទៅគាត់បានប្រាក់រៀនច្រើនបន្តិចទៅតែបើគាត់អត់មានសមត្ថភាពគាត់ត្រូវតែមកធ្វើការនៅប្រទេសថៃមកយូរឆាប់គាត់ត្រូវតែមកទេព្រោះឯងហេតុអីបានអញ្ចឹងដើម
hay bà sẽ không làm thơ ca nó sau mai là bây giờ lôi từ xong một nồi kia kia đôi gì ngày á hay bà từ thơ ca thầm nắng mà ngày bay bốc bay mơ nó vẫn còn là khuôn ánh chỉ sáng mà tô hay à ha tập hôm tập pi ba năm pi pe ba năm ba năm hôm đó bay pe pe bước cái ngày trăng nghỉ một bài thế cho trăng ở ba này lôi lôi miền nam ở nhà taxi mấy cái hay là gì cần phải mà này hay hay ru mấy cái ở bong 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 cha nam ơi ហើយរួមមិនកើតនេះជាអ្វីដែលយើងគិតថាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររួមមិនបានទេ
crom ca đắc nom đọ vây chlat rbos lok nu bơ sân chi ai cha đam lok chum tiêu lok srei lok ok nya mon kon min prak khae min krom hun mon kon ai thua ban pantai bơ ri pol rot kot mon ai thua ban te bơ đắc nom baip ni hai la nhum su nơ sok khmae la thơ ai bơ jeung at min ka nghi thơ jeung thơ ai rong chak thơ sam nang at min ai cha pi nang te a la ka nghi min ai hay bơ nơ trong thai ni ka nghi sa bô na ka nghi chraun ka nghi ti psa ka nghi chraun mần tên trong thơ ai ko ban na bơ nhai chom ku ke bâu lom ho oi pol rot kot min ka nghi thơ chraun mần tên ni chi avai da chom som chou ruom chmuoy vie khmun ta pa nai som bot tau condet man tik condet dambei ban condet bo srai condet tet tong nang avai da jeung chong viphia sa ngai ni tet tong chmuoy nang ke ha ta sa chip nang keu mean tha nou prateh kampuchea nang sat ka ngai nang prateh kampuchea keu ban mean srei phiep te tet tong nang sat ka ngai ka doich khnia dai nou tam rong chak ma chnuon nang mean prathean sa chip mai ban kwat rong nou ka komriem kom haeng pi ការតាពីជនដាណាមឹកមួយចំនួនឬក៏រីពីរីរ៉ាអភិបាលចោះថាពួកនឹងបង្កឲ្យមានចលាចលក្នុងប្រទេសអឺគុណដែលគិតយ៉ាងណាដែរតកតងនឹងអ្វីដែលខាងរីរ៉ាអភិបាលក៏លើកឡើងថាតកតងនឹងសិទ្ធសហជីពនិងសិទ្ធកម្មករសិទ្ធការងារនៅប្រទេសកម្ពុជាគឺនៅតែការថារួមតូចណាវាមិនមានសេរីភាពពេញលេញបាទសូមគ្រប់យ៉ាងមានការចូលរួមបាទជាធម្មខ្ញុំកាលណាសូមនំអត្តមន្តកាយអ្នកមសការព្រះថេរានិធរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមគ្រប់អនុញ្ញាតជម្រាបសួរលោកពូសាសាជម្រាបសួរលោកយ៉ានសឿននៃជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកតាមដានទូទាំងអេសិត TV ប្រចាំអូស្ត្រាលីញូហ្សេឡង់បាទអរគុណច្រើនសំណួរល្អតែដោយសារវាមានអាមេដឹកនាំជាឆ្លុះចឹងមកបាទសហជីពការលើកឡើងរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលគ្រប់គ្រងការអំណាចពីឪពុកម្ដាយកូននេះខ្ញុំគិតថាអ្វីៗវាគ្រាន់តែជាឡើងលើវេទិកានិយាយឲ្យតែល្អស្ដាប់ទេតែវាមិនល្អមើលទេណាធ្វើឲ្យតែល្អមើលតែមិនល្អស៊ីអញខ្ញុំនិយាយចង់មកទៅព្រោះវេទិកានេះវាជាច្បាប់ទំនៀមទម្លាប់របស់គាត់ហើយអសិទ្ធនិងសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនិងសិទ្ធិសេរីភាពរបស់អ្នកមានអំណាចគាត់ថាវាការបែងចែកវាខុសគ្នាអ្នកមានអំណាចគេនិយាយអីក៏វាត្រូវដែរព្រោះគេមានសិទ្ធិគេមានអំណាចគេចេះដឹងច្បាប់គេក្រងច្បាប់គេអនុវត្តច្បាប់ប៉ុន្តែច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងវាមានតែអ្នកមានអំណាចប៉ុន្តែពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់សិលឹកស្នោតគាត់អត់មានអំណាចទេអំណាចរបស់ប្រជាពលរដ្ឋរាល់ពេលការបោះឆ្នោត5ឆ្នាំម្ដងអញ្ចឹងហើយបានថាប្រទេសមួយហ្នឹងវាមានចេះមុនពេលបោះឆ្នោតប្រជាពលរដ្ឋជាម្ចាស់នៃប្រទេសជាតិបោះឆ្នោតរួចប្រជាពលរដ្ឋខ្លាចជាទាសករបស់អ្នកមានអំណាចអញ្ចឹងឲ្យរួចរូបភាពបងប្អូនបាទការអវត្តទីក្រុងឲ្យសម្រាប់កន្លែងអាជីវកម្មរបស់យើងអីយើងឃើញថាទីផ្សារសេដ្ឋកិច្ចការងារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចលោកយ៉ាងសឿនបានលើកឡើងបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាអំពីបញ្ហានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងឃើញច្បាស់ដល់កូនអើយហើយបងប្អូនអ្នកនៅក្រៅប្រទេសបងប្អូនខ្លះគាត់ដល់ដឹងទេគាត់ដឹងតាមកញ្ចក់ទូរទស្សន៍តាមកញ្ចក់ទូរស័ព្ទទេតែគាត់ឃើញបាទបណ្ដាបងប្អូនមួយចំនួនអ្នកដែលរស់នៅលើទឹកដីខ្មែរពួកគាត់រងទុក្ខលំបាកវេទនាខ្លាំងណាស់ដោយសារអាជីវភាពកតាជីវភាពការរស់នៅជីវភាពរបស់ពួកគាត់រាល់ថ្ងៃនេះទី1គាត់បាត់បង់ការងារទី2គាត់បាត់បង់សិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការបញ្ចេញមតិបាទអ្នកពីរយ៉ាងជាចំណុចផ្នែកដ៏សំខាន់បំផុតសម្រាប់ប្រជាប្រដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាគាត់បាត់បង់សិទ្ធិសេរីភាពគឺគាត់មិនអាចពេលដែលគាត់មានបញ្ហាពេលដែលគាត់មានបញ្ហាគាត់ទាំងយើងទាំងគេមែនទេបងប្អូនអ្នកកំពុងតាមដានទស្សនាឥឡូវមិនថាតែគេទេបើថានយោបាយរដ្ឋមិនថាគេទេណាសូម្បីតែយើងជាកូនដែលយើងមានឪពុកជាម្ដាយបើសិនយើងមានបញ្ហាអ្វីមួយធម្មតាយើងត្រូវពឹងរកឪពុករបស់ម្ដាយដើម្បីរកវិធីដំណោះដោះស្រាយជូនដល់កូនបាទណាយើងគិតថាឲ្យរកវិធីដំណោះដោះស្រាយដែលថាកូនអញ្ចឹងទៅរៀនអញ្ចឹងអញ្ចឹងធម្មតាកូនអីខ្ញុំសូមបើកវិញកញ្ចក់បន្តិចចាស់កូនទៅរៀនធម្មតាកូនអត់មានអីទេអញ្ចឹងមានតែពុកម្ដាយអញ្ចឹងពុកម្ដាយគួរតែទំនុកទម្រង់យ៉ាងម៉េចចំពោះទៅលើកូនដើម្បីឲ្យមានការសិក្សារៀនសូត្រនេះជាចំណុចមួយផ្នែកការលើកឧទាហរណ៍របស់យើងអញ្ចឹងយ៉ាងណាមិញដូចជារឿងនាយករដ្ឋមន្ត្រីអញ្ចឹងនាយករដ្ឋមន្ត្រីពេលដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបាទបាច់ការងារសេដ្ឋកិច្ចការងារយើងត្រូវរកការងារអត់ជាប្រវត្តិមិនមែន
nè ai đại ca nghe nè ai ngọp ai ngọp tao ca nghe mà cô miền phơi nè ai mình phơi mình mang tê bê khắc bong bong chưa bờ rót khmai dơ ngay quạt khom prang stu tiền nè đạp bay đạp sài chi phiêu cả ta chi phiêu rồi bỏ cuộc quạt bê đại qua miền tây nha nè kê chân áo tao đi đòi bờ ba lại bà sân đi đòi tao bờ ba đang ở miền bắc thì đầm nó đạp sài chu nâng chưa bờ rót tê nè ai mình gặp tam tu គុណតិក្នុងភាពជាឆ្នាក់ដឹកនាំក្នុងភាពជាអ្នកគ្រប់លទ្ធិជាតបតៃនេះអត់ទេនេះគ្រាន់តែជាទង្វើគ្រាន់តែឲ្យនិយាយស្ដាប់តែវាមិនល្អមើលឲ្យតែល្អស៊ីតែវាមិនល្អមើលនិយាយបានតែមាត់ប៉ុន្តែធ្វើការអនុវត្តទៅចលាស់នៃពាក្យពេចន៍សម្ដីអញ្ចឹងមានន័យថាសម្ដីបាត់ដៃក្នុងដៃបាទអានឹងសម្ដីបាត់ដៃក្នុងដៃអានិយាយចេះដល់ពេលមកវិញចេះអានឹងវាហៅថាបាត់ដៃក្នុងដៃហើយអញ្ចឹងទង្វើរល ការដឹកនាំរបស់គណៈបព្វជិជនពីឪពុកម្ដងកូនម្ដងចំណុចរបៀបបែបនេះខ្ញុំឃើញថាវាកំពុងតែរំលោភបំពានសិទ្ធិសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋរំលោភបំពានសិទ្ធិនិងសេរីភាពអ្នកតវ៉ាប្រឆាំងការទាមទារនិងការតវ៉ាអានឹងបញ្ហាទី1បញ្ហាមួយទៀតសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកទីផ្សារការងារពលរដ្ឋរងហើយយើងដឹងហើយថាដាច់ការងារធ្វើដោយសារមានការចិញ្ចាចំណាយស្រុកដោយសារអីសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកទីផ្សារយើងបានហើយដឹងថា ការងារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាមានអញ្ចឹងវាមានអាការងាររោងចក្រដែរប៉ុន្តែអាការងាររោងចក្រថាការរោងចក្រហ្នឹងពេលដែលពួកគាត់ពួកប្រជាពលរដ្ឋកម្មករធ្វើការរោងចក្រកាត់ដេរគាត់អត់មានតម្លៃការងារបើកប្រាក់ខែពួកគាត់សមរម្យបាទសមរម្យហ្នឹងទី1ហើយទី2ពេលដែលប្រឈមមុខនឹងគ្រោះថ្នាក់ពេលដែលប្រជាពលរដ្ឋធ្វើការបាតកម្មប្រឆាំងការតវ៉ាមានដល់ការបាត់ផ្លូវចាប់ប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងប្រឆាំង បាទចប់ជាបរិវត្តនឹងចង់ដួលរលំរីរដ្ឋបាលនេះជាកំណត់របស់មនុស្សគមរបស់ជនថោកទាបមួយចំនួនអ្នកដែលមានអំណាចក៏ប៉ុន្តែបងប្អូនគិតមកមើលថាបើសិនថាការរោងចក្រហ្នឹងបាក់លុយឲ្យកម្មករគ្រប់គ្រាន់ទាំងគេទាំងយើងនេះសួរអនាគតទៅបាតកម្មមកគេបាក់លុយឲ្យយើងឯណាចុះពេលមិនបាក់លុយឲ្យយើងនេះឯងសើតាបាក់ក្រុមហ៊ុនតោះមកបាក់ក្រុមហ៊ុនបាក់រោងចក្រត្រូវការឬមនុស្សធ្វើការកិច្ចការងារដើម្បីបំរើផលប្រយោជន៍សេដ្ឋកិច
thôi hai hạt ấy mình bạc bạc khai phụ quạt chẳng kê chẳng nhóm đôi giặc nía đó cái đào đôi giặc nía sầm nang là ơi đa phù rốt mình đột rung chạm cho mà sân á cái đấy thôi cái ca nghe nó không bánh hà nó nghe nhóm đột rung chạm nó về chào chúm nuôi ca chi chạm tục tớ say bóc cầm lăng ta bà chi bà rốt cặp kênh cầm lăng ta như xiêm là bọc chi bà rốt sầm nang là ơi phù rốt nó không bà tế cam chê quần này sổ sổ bà cái đấy đặc lên đốt chào thơ xe ạc đấy công thai nhóm bổng biên này anh đây nè đại bổng biên mà lơ sân nâng giờ đây phiền bao nhóm này anh tên này nè anh mình group biên xâm đây được bao không anh thà nè anh thà rong chạm bạc khai bì khai này bì khai nó vì miền sao mai lâu nè à chỉ phiền có phép thì có phung đặt đặt cái ấy mình group tam tu nữa tí à cái đấy vai cha cái đấy đốt cha có thích thưa say đâu à anh ấy nhầm dây chẳng đam bếp đấy chùm rốt là bao quản à miền mình trai à đam bao nhà mua chùm luôn đại phụ viên mình group tam cách tam so là gia tu nữa tí nhóm này dây này nhóm mà nhu nhu ấy à khiom giấy ập khmai nhẹ là lực mà ở đây khiom giấy này kìm men ở khmai tổng ngọt đi khiom giấy này ở khmai tổng ruột à ta bảo dương ruột nó không sử thân là cá nào mình ổng nách nếp kiếp xong còn dương bia bạp năng ruột nó chạp chạp với ruột nó bia bạp này bạch ruột bà nó không nên rơi bùm ra ở cha bà ban bà bà ra đó krom hồn năng bà nó cháu mà cầm chai cháu mới mà à đang mang hôn sai mặt bằng bà dân cán bê đá sẽ đi dương bà chui đó sai tàn hà đi bóng ọt lưu đi bọc rôn chắc đang chơi mui bóp bầm đầm nắng nắng kia ta đào lồn sàn đôi riêng tu ca crop à crop bay nâu sầm lát ta hiền nắng ở khơi đằng đào lồn sàn hồn mà này rào chẳng chẳng giang nam mà nhà à nó không sọc nó bảo dương mình rơi bầm ra thế thì ngựa ba can ta bả đá can ta rút thoát đang lướt lang âm pi pa nhà hà nắng kia mình rộp thì đầm nó đào sao dương thì bằng ngon ở đó thế việt nam ta bây giờ pe bây giờ ngày đi ngày đó ác mày dương pan nè thời ca mui chụp nón còn thời ca yếu sky lôi sky ca ọt ba bờ sân prate thái khiêm bạp nè mình bạch đào một khái trăm là cái khái đó bờ mình chênh lối ở cam co cái đây rung chạm nó bất cho chuông cháu mắt trăm năm à nhom dễ trăng nhang prate chê miền sa pa đang rung chạm nó không prate thái huấn này ai mình có rút tăng cây sơn ra ba này mình có rút tăng cây sơn ra chẳng thưa ca bờ ra tập bạ phụ chơi chơi ô rót thái bạn đốt cái cháu đó đó thân anh đi du rồi mình prate kê bạt cam có chưa bờ rót kê đốt rút đốt ấy mình ni du làm đây là cái chạp ấy con ta nó sinh năng sợi phiệp năng cua nè tự ngon năng việc cả láng chạy việc cả bảo sao cả con tôm chìm luôn tập về ban sẽ lên ban sẽ lắc nó để ai bài chia từng vơ cả đó bắp tôi sẽ làm này bị bị sầm đấy anh ấy tự con đó mà sinh năng bao nhóm cái miễn sinh đốt cháo ăn miễn bơi sắt mà sao mà tất cả nhà cái tự chạp thế anh ấy
ពលិសសមត្ថកិច្ចមន្ត្រីរាជការស្ថាប័នមួយមួយសុទ្ធតែស៊ីប្រាក់ខែពីប្រជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងគេគ្រប់តាមទូនីតិនៃតម្លៃរបស់គេអញ្ចឹងគេទៅធ្វើការបំរើប្រជាពលរដ្ឋអឺអាហ្នឹងមកផ្នែកអញ្ចឹងអាសេដ្ឋកិច្ចទីផ្សារការងារនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវាហត់មានអីសម្រាប់បពលរដ្ឋខ្មែរទេវាមានតែអ្នកមានអំណាចលោកស្ដាមតេវិឡាស្គឹមស្កៃធ្វើឲ្យតាមតែតំណែងចិត្តរបស់ពួកគាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងគេចំណុចប
sắp ngày nắng cứ mình ban cho chất tục đạn tại tôn cho mùi nâng khao tha xã chip tê quạt mình tha xã chip để quạt để to và quạt bạch trang quạt ấy đầm bay ca pia sức để đó là cảm coi và nâng cứ tờ chỉ chào tờ chỉ tha chỉ nẹp bằng co ở cọ miền cái hà ta chỉ nẹp bằng co ạ sao là sọc phòng công đôi cả nhà lâm sư thôi chỉ làm bàn tay nó chọp quân này kia lại cứ mình toàn tập ban cái hà ta đỏ lên như có lực lên tàu ở thế cứ nó không cục là lại đi kia vậy để dân khơi nhà bằng ổn định mất đây cũng cùng tại làm đàn cá sai này phòng đáy chắc là vậy để dân khơi được ở khnì cứ tệ tông chủng mùi nâng rương ra mà chủng luôn nó không có thể cam chia tệ tông nâng xã chip nâng sất ca nghe bọc cam co nó cứ dân cứ thầm miền hay mình thầm ta nó không có xuống tha ban xe nhỉ miền cúc cả lại được ở mình tha dân cứ tha đâu cả lại nha còn miền đấy đi kia vậy để dân cứ tha chia đầm nó sai ta chấm trăng xong xuôi lục gian sực khơi mùi nùa môn nâng đào cam vị thị to ខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ដល់ប្រិយមិត្តបន្តិចមុននឹងសួរលោកយ៉ាងសុខឿនបាទហ្នឹងហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់បងពេជ្រសៅបាទហ្នឹងហើយបងពេជ្រសៅបាទជម្រាបសួរអ្នកមីងអុយសខនផងបាទបាទសូមជម្រាបសួរបងផលីផលីអែមបាទបាទសួស្តីលោកឆាត់វិឆ័យបាទសូមបីសួស្តីបងសមមែនចាន់បាទបាទសួស្តីបងនួនស្រីបាទសួស្តីបងហុងអានផងបាទ bát xong chụp đẹp xuống mình buồn nà xuân bà bát xuống bằng Oppo Plus bà cái này xong khát phai cũng bảo ông cha quan bị giật phong đái bà xuống đây lô Mr. Vani Paul bà Good morning Mr. Vani Paul bà bà chụp đẹp xuống bằng Billy Nu bà xong chụp đẹp xuống bằng Christine La bà nè ngay chẳng xong bà xóa công bình mật តែប៉ុណ្ណេះហើយនឹងសូមជួបជាមួយនឹងលោកយ៉ាងសុខិនបន្តិចតេតតងជាមួយនឹងវិធានការដែលរដ្ឋាភិបាលឬក៏ក្រសួងកាងារគាត់ចេញណាតេតតងមួយគោលការណ៍មួយចំនួនធ្វើការសហការគ្នារវាងសហជីពប្រធានសហជីពជាមួយនឹងរដ្ឋរដ្ឋក្រសួងកាងារតេតតងជាមួយនឹងដំណោះស្រាយ កម្មកមកចំនួនតើប្រសិទ្ធភាពនៃការធ្វើការរវាងក្រសួងកាងារជាមួយនឹងសហជីពតើយើងមើលកន្លងមកតើធ្វើការធ្វើការគ្នារវាងប្រធានសហជីពជាមួយនឹងខាងរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងកាងារតើអាការតំណែងតំណងនៃការដោះស្រាយបញ្ហាហ្នឹងយើងគិតថាល្អប្រសើរបានកម្រិតណាដែរបាទលោកអ្នកស្គាល់តេតតងនឹងអ្វីដែលយើងបានថាធម្មតា គាត់មានបញ្ហាកម្មកមានបញ្ហាគាត់ត្រូវស្នើមកប្រធានសហជីពហើយគាត់យកបញ្ហាហ្នឹងដើម្បីទៅជួបជាមួយនឹងដែលក្រសួងកាងារដើម្បីហៅតកែមកដើម្បីចរចាដោះស្រាយបញ្ហារឿងកន្លងមកខ្ញុំនិយាយរឿងកន្លងមកតាំងពីចាប់ផ្ដើមមកលើលោកធ្លាប់ដឹងមកថាតើការដោះស្រាយរវាងតកែជាមួយនឹងប្រធានសហជីពហ្នឹងឯងក្រោមការសម្របសម្រួលរវាងក្រសួងកាងារហ្នឹង តើប្រសិទ្ធភាពនៃការដោះស្រាយឬក៏អីហ្នឹងគឺធ្លាប់លោកធ្លាប់ឃើញមានការដោះស្រាយហ្នឹងល្អប្រសើរបានកម្រិតណាឬក៏យ៉ាងណាបាទនឹងសូមជម្រាបបាទបាទយេសូបងសុខស្មីបាទបាទដោយឡែកយើងសង្កេតឃើញថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងមើលឃើញថាការដោះស្រាយបាទយើងឃើញថាកម្មកកាណាវលគឺប្រមាណឆ្នាំ 2 ឆ្នាំជាងហើយគឺអត់មានដំណោះស្រាយទេ ចឹងខ្លိုင်းនេះបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាការដែលដោះស្រាយជូនកម្មកគឺវាអត់មានទេរដ្ឋាភិបាលយើងអត់មានដំណោះស្រាយទេអញ្ចឹងខ្លိုင်းនេះគឺជាចំណុចខ្សោយបាទចំណុចខ្សោយដែលបញ្ជាក់ឃើញច្បាស់ថាចំពោះកម្មកគឺគាត់មិនយកចិត្តទុកដាក់មិនយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការដោះស្រាយហើយថ្មីថ្មីនេះក្រុមការដែលនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីឡើងយើងសង្កេតឃើញថាកម្មកគសហជីពគាត់សូមដំឡើងប្រាក់ខែអញ្ចឹងឃើញថាការដំឡើងប្រាក់ខែទេ
vì nhom bây giờ về chơi chơi và đôi chia xong cứ bị trăm đô la mà là đô la và nó cứ mặc hai với dương kết mưa thay trái thay trái việc mấy là đô la sao với chân à đồng nó sẽ đại chun mấy cứ bờ dương dây thay cầm nắng sẽ được kết cứ tha ca đại nó sẽ ao cầm cổ này cứ quạt mà mình đang ao cái lạc nó cứ tha việc về tình yêu chân tha hậu lấy đã miếng này thì nào cũng được mài giống vậy mà cứ lúc bán à hỏi phẩm bất xuất sợi phiếp rồi bỏ xạ chi cầm cô dương xuống cầm riêng có tiết bởi mình giấu giấu hình tay tới chẳng quất hôm tôi giấu tiền à lúc bạc này lúc bạc lúc bần tiền về tình hìa chẳng mà này tha ở quay đài xạ chi tôi tua nâng cầm cô tôi tua nâng cáp sắp xay qua rồi miền Việt tôi như sẽ lắc bà à chỉ chuẩn giờ cam co dương xã chỉ cam co tu giờ tiếng tục tiếng lục bạ tiếng việt tiếng phơi chật phơi ở rom bọc quất đại quất không bằng phơi càng nghe bẩm rơ chiết bẩm rơ tê đòi cù sa bọc quất không tục việt tiếng nghe nặng giang nái bọc quất thời đại phơi năm bây giờ cặp bè năm bây giờ chấm chỉ biết bọc quất còn tai tôi giờ la ra tha ba sai sẽ tập phơi miên bẩm phơi bẩm phơi năm bây giờ thả đôi chia ca tu đồng nóc sai chun phải chia bọc quất chun phơi là co xã chỉ năng vì chưa sầm bám ở chán á, nên không phải đi cầm chia dương mà chứng dương khơi nhà ca đại đọc sai nên không phải đi anh đang cứ dương mơ khơi nhà chẳng hỏi cuộc sai qua là miền hà cái sầm muốn cái trạm phi rồi này càng nghĩa nó dương sầm cái khơi này bong bị bong lực lãng hà vì mà liên chiêng tam gặp bất trong chưa chạy hà một men mà liên chiêng thì bị chỗ bay liên chiêng hỏi đại cầm cô chấm nạn sập chứng dương lại nó bờ sân chia phải đi không ai dương miền càng nghe men, na, cứ mình chụp nạn sập là hốt đỏ rộp liền nè, trên khéo bớt đi. Này vì từ nia bay vào phun câu, na, bay cú xa, na, bay ở phục đài, tại câu dừng mưa, na, không thay thay nè, nè, miền câu cập phía vào man nè, tại ở phục đài chạy trên mà hỏi qua miền kịp sai tham, phục đài từ hai câu nó mình ban hiện sâu, ấy ấy cứ việc dừng khơi nâng việc chưa chụp chắp chụp cua, cá đừng nom dừng hóa cái này, tại lúc đất nom hoàng ấy cứ thua ở chỉ chung lục bạn này và anh nâng dương trong này dây tai là không bật thay vì bong dây tham mà liên nhé bong thạc quân đồng phi quân đồng bay được thở ấy cứ mình này cứ bay liên chiếc mà dương nguyên anh chẳng bị phua xong bay tại bang có dương ta gọi na có chuột ở polaco thay polaco mai dương là không bật thay đại học khai xây xây tiếp đôi khi này cứ sắp tài chiều thay chỉ polaco mai này là không bật thay nhẹ quá polaco quá mình đang nâng hiên dây mai phong dây thay rồi dương dây trong dây lan tới ban quận khmai quạt thạch quạt khmai này nó bây giờ lấy như quạt chư chụp chập quạt mình tu qua thạch quạt chỉ khmai tiếp bà người đó nặng nặng nói giờ khi ông lướt lá mới tiếp cứ nơi tiếp cái đấy lướt tiếp cái đấy pull co dương tam ca qua làm miếng lại đang cứ miếng đó cùng mùi mới nè bà nơi cái đấy pull co chứng nông bớt tiếp chẳng cứ miếng tai pull co đại tư bớt tiếp cái đấy đang tiếp Japan này đại quạt bàn được tua yết thua chơn đã đại cầm rái cua xong hao giờ càng nghe quạt là ốp sai nè lại nâu nè hao giờ polaco đại thui ca nơi không bớt hay có chụp cả lục ba đôi chia tư nơi gặp tê ở Malaysia cô lục ba đây nè chạy ở khơi tha mai dương việt nam nè không cả được nuông đò thao tiếp nè đò dùng nâu nè đò bay say đây mình ao đầm lay sức sợi phiệp đò hạ chip đò là polaco hay đây bán khiêm thì dây tham mình ao đầm lay đò hạ chip đò là sợi phiếp đó cầm cô cô là cô dương mua lại ấy cứ dương mơ nè không cả được nóm liêm nè không cả được nóm lại liêm nè này dụ rốt mình trai vây mê dương nè chúc châu nó ao dâu lùi nè và cái cầm thì khi mùi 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 đàn bày chúc chung mà sạc đồng nàng cô là cô hút khúc hướng chặt đẹp châu khi tầng mơ đòi lùi ao lùi đàn bày cũng ao cô là cô dương nên cả bác bảo mình ca rừng ra từ xã chip đại tô và tô thay lang đồng lại như khơi hơi cái rút hiếp đại còn lâu mới cứ tồn tại hơn mà nay nhưng nên cứ quạt từ chút nửa cam cô xem xây làm bay thưa làm bay sùng rùm chất cam cô làm bay cũng ao quạt năng miền cà rư bồng ra miền cà nặng nè chân cứ quạt sâu lôi bình tĩnh bình tuổi làm bay cũng ao cam cô dương nên miền là cà phu kịch chiro không cà tiêm chi hai lại nữa không ăn nát mày và ní bây giờ riêng chưa chụp chạm nè đại chỉ chuẩn dưỡng biêm túc nực nông chất đại thư ơi à lời chất phơ ở rộng bọc quát lũng bạc vi tình nia nó không cả được nông rộng bọc này dụ rộng mặt trái to phui nha to phui bà chân lại nâng ngay đại khi ông tha
sức sợi phiếu cho phố xã chip nâng cam có nên mình miên tê nâng nông cam của chia dương và nâng trong tích cam chia dương xong bây giờ trong chiếc cụ bằng riêng mà nè và còn tại chiếc xe video có miên riêng đó thao tiếp đại kỳ đăng cái nạp phạm chi chân nâng đăng tay mà và chân gái này cứ kê bấm bật sức sợi phiếu khá dương và hóa của miên ấy chạy sợi nâng về trơn với tử lùng tử liên chân kê bấm bật sức kê xâm lắp môn bằng phê xoa kê thư bạp dương mình ơi nâng cứ cầm riêng đo nẹp xem xây tu trang bật tê chẳng hai cái này cứ chìa ẩm phơ đó thao tiếp đại và sắp sai tha chìa bật tê xả rây chìa bật tê xả rây bật tê chìa thập tay tài khoản ta xe qua rồi miên kì đăng dương bong lùi bong ấy anh ấy nhóm sắp chất ta tua giao hóa xìm sắp chất chút thơ chìa cừu bừng riêng đại bây tô tăng chìa môi rộng bó bạch ca nít nhóm hai thai rộng bó bạch ca vì phô khoản ta xe video xe rương đại rít quân mật bàn với cho lùm ông nẹ đại xe nè đại em xem xem tiếp cứ kịch phước bài nâng cướp cướp tài khnề và chia chôn kịch thời ca cùng riêng cùng hai cùng bất sức nâng dương từ tôi giống mình bán thế và nâng không bất tiền bỏ dương đại thui ở xung cung dương để can tài chọc thôi tư nâng không sức dậy tiếp và tranh mặt tệ tranh dụng bỏ và hai anh à cút nhom tha và chia chôn không ai nâng ở linh tài mà đo cứ kế bất mình ao xe mình ao ai kế phước bị thi rèn túc tiếng facebook tiếng cáp sai forum miền xem xem cứ kia rèn tục tiền anh ấy cứ chia bàn hai chia sẻ được không bật tê thôi miền riêng chỉ chơi khác này khi ông mình ai như vậy ban thì phù việc phát qua từ đó nhận được không bật tê đại thôi ao giờ khi ông tự tu dọn bàn chắc khi ông như vậy nó cứ ngừng như vậy tại riêng tôi luôn bật trong khác thôi thôi là riêng là sát chip đại quạt rồi kia cùng riêng cùng hai cái lo mất dân khơi nhá được không năm mà man pi quan pi được có pi quan của man đại kia sầm lập lục chia vị chia thiên sát chip anh ấy dương bị chặt khi thay kia cùng riêng là hốt mình men tay dương lượng lãng phê ni tê cứ cần lo máu nó cứ đo là hút đo sầm lấp mình nói tiệt bà sầm lấp cháo tiệt bà nói dương nhom lượng nó phải chụp bán đi đại kỳ cùng riêng cùng hai cái thứ ba chẳng cần lo máu cứ cái men men thầm tay cùng riêng cùng hai cái sầm lấp mà bắt sức dây tiếp nhá thế kỳ là hút đo sầm lấp cháo tay mà đâu bà khi sầm lấp cháo tay mà đâu là bây phải chẹt thạc cùng nái qua kia nó khăng này mẹ ai mình ai thưa to qua chỉ mũi cái đi bà ni bà này ta việc là hai việc khô khơi việc dùng không này quan tài chia rương đại bay sức sợi phiếp rồi bỏ phải chia bỏ luôn anh của kỳ thời ban rất là tăng nè cô là cô cam mà cô nè và thiên sản chi kỳ rất là tăng khúc bài giảng hai kỳ thu rương bằng play sắp sai qua rồi miên từ lơ bị khúc lốp trung vinh bị khúc lốp đôi chia cái cam và chia đang bị ọt chán á lệ môi nó asean lệ bay nơi lũng đập bị khúc lốp cầm nắm sẽ được cách cua anh ấy về chia rương là thao tiếp đọc dùng lâu lại dương vậy tới khi ông tôi giọt bàn thì đại chia chuyên dương miền ca chư chạp đại qua là miễn sai tới việc chư chạp và chẳng lại nâng trong xong mà chủ nghiệp đoàn để trang hỏi bóng bóng có đăng này bóng có ách đăng này thay vì chìa qua là miễn này thư ở không ai dân tục tui dọa bán đây là không một tê hao giờ khi ông có xong phong trâu nẹ đài miễn ca tranh mặt tệ rì khôn tờ đó rốt ra bị ba bị thua quạt rì khôn tới cứ quạt bạch hôm nóng bánh hạp xem xê nhá bánh hà để ca tám chạp khu đấy bánh hà tám sống lót ư có bánh hà cùng riêng sầm lấp cùng ấy nè và cùng riêng sầm lấp thì sẽ cứ cùng riêng sầm lấp mà dương khơi này nó không hay facebook kia cùng riêng đôi mắt kể dắt qua cặp cua hay phải dắt ngoạp hay phải dắt châu cúc hay phải dắt ấy nó cứ chưa khơi chạy sai được không facebook nó cứ miễn là ở tận nhẹ này hiền và trên mặt tệ recon put chạy sai nó cứ kỳ được không nó kỳ comment cùng riêng tay mà đòn rồi có cái tranh protocam tám chập đôi chỉ lúc lên nhau đôi chỉ nhẹ lúc thế thì lên đấy chứ năng khoản tại Rikun đại Rota bị ba từ Rota ba chậm đã cục vân tay khi ông xong và chạm mới đại bổ cái long máu cứ nẹt đại Rikun vốn cứ kể chậm đã cục vân tay mấy nẹt của man ngay nẹt cứ lúc hôn sai nẹt sầm đánh cục dưới nẹt đại lang tới chia vật thiên là Krom Bắc Sa Rota mà nói nhé à dưới Rikun lúc vật tế Việt Nam này vật tế vốn này chẳng xong tại chậm lúc hôn sai đã cục khi bạn bị trai bạn bị giật thoa bị phu tổ la ca dưới nhé và chạy thả bờ sân thì chấp lục hôn sáng đã cúc anh đang bị dứt thoát được kia đi con dốn được kia và đây khi em chồng dây chùm việc đó bọn này chia việc mình là chia mẹ cán cam thi bà đó mà bạn dứt thoát bị chạy thả dứt thoát được kia thì dây đi con bác bò dốn cứ thật chấp đã cúc được kia nó mang hợp chia thả bật tích chia thật tay phân bật gọt và nó nhầm con nhầm chồng dây chẳng bà hỏi ở tiệm tên năng dạ chip năng cô là cô cam cô dương đấy khi ông bảo bạn nó bộ sai nè vì phú về chưa chụp chụp đấy cần lo mất khi ông có bán trên video khắc khắc
tiếp theo nâng Poloco Camaco nơi cai bật tê đại miền cao nơi bờ ba nè đôi kia nơi lư đồng bọn này quật bọ lại sầm non nhưng tới quật phương tôi nơi lư tức nơi lư ấy hơi việc thấy chung quanh vía ru nơi bờ ba nè hơi vía sầm nắng đây đây bật tê kia sầm bầu phương kia sầm đi nè hơi nhà đại phương nâng cư vì lâu chân khai tôi thì nơi đốc bon na cái đó cứ việc miền phương phở phe phục quan việc mình đối nơi không ai dương chẳng lại nơi việc tôi tại dương nơi cái thế cái ta có việc bất kỳ ở miền chui lo kháng tất kháng phương ao việc lo và xa sầm nhập cô là cô dương nơi khơi thà việc và xa chứ nơi không bất kỳ không ai đại bất kỳ không ai nơi đốc bon phát na là hút đó thằng ấy nè việc toàn miền phương chỗ đó không bà việc toàn miền tất xa không nát tam khung khai sinh là na cứ việc miền phát nơi tại tam chụp chung chôn thì nơi đồng bọn trong cắt mọi nhau cứ ở miền lương tự đo thì nên cứ phải chạy thà cả cục rộng nó việc sau nè bà phải chia chôn dương vì rộng mà đó cho năm phí quan mà phải buôn hai việc đó phải chạy vì chia tùm nớp nè nên dây chôn bật tên chôn thuyết ban hai còn tay bật chia chôn khai dưỡng bài chìa lấy mua chùm ngôn khuyên tất xa prapra khuyên phơ lọ nè chia chôn thật phương ca phô lô cô cam cô nó quạt phương đồng ná đâu phơ bỏ ba nè khuyên tất miền phương pra pra cục rôn nè à nâng hơi đại bà chạy thà ca cục rôn viên ở sau nè hơi áp nay qua rồi miền nâng thật bất tư riêng tốt tiết chẳng lại nâng cứ dương mơ mình khơi dương mơ mình ọ đòi xa cái bất qua rồi miền riêng tốt tiền lái đại thuê ơi bà chia bỏ rốt dương rưu cô cam mà con vị chỗ chất nâng ọt hiên bà khóc qua rồi miền này chạy sáy từ ai từ khúc lúc bán khơi từ ai nẹ ri khôn chạy sáy bán đăng ban lương chân vì rèn tục đào xa khi cùng riêng nè khi cùng riêng độ vì ca nghe tới khi cùng riêng mình tranh chụp bắp từ lơ ca ru nơi từ lơ đây thứ từ lơ ấy đào xa của anh ta hướng này dương ri côn nó kì và bật sức tại ca nghe tăng đây thứ ly cả ru nơi từ kia mình chọc sầm rong chủ môi dương chân việc của bạn này đại sùng cung mai dương việt miên vị chưa chọc chạm thôi giờ khi ông xông từ xa đó bất tiếp xem xe này lơ bị phục lốp đại quạt ban chui giờ cô là cô không ai dương ao từ phơi ca hơi quạt ở mình men thạch quạt mình đăng thạch không bất tiếp không ai dương của bạn tê cứ quạt đăng cứ quạt từ tua dọc cô là cô không ai dương nó chỉ trơn nhé tụng bay tay bất tiếp thấy có quạt chui sầm rùa đó là chia phù quạt cô là cô cầm cô không ai dương đai bàn tay việc thương mấy việc chơi lơ lốp quạt chui việc mình bán từ lùm từ lia việc mình tiền ao tê việc khắc na cô việc nơi việc từ ni khắc na cô việc lúc ba đai chân về men ban tầng ốc tê xong bây tài dương tư nơi ở tê xa rây đôi chế tê chụp con rưu cô bật tê ở rê dương khơi hai tháp của cô dương thờ ca khát nát đi slap thờ ca khát nát phư ca tới slap con tay khoan hạ tháp đi slap nơi tê chụp con nơi tê cả rê cứ kê đầm lấy ca nghi bọc kê kê chân đầm lấy khuôn bê slap nâng tới kê ban chờn hồi nơi thay ní cư bê đài chê chun dương cô là cô cam cô dương slap cư vì ở miền à đầm lấy luôn những việc bán sách và hầu như không bật tích máy có đôi khi tiện tông năng à đầm lấy phê slap phê bắt bóng dụng chỉ vật năng cư vì nơi miền cầm rất là lao vì mình toàn mang từ lông từ lý đôi chỉ nơi bật tích chụp con bật tích cả rẻ tê phê đại slap cư kê bắt đo thạc địch ca dạng trơ nế à là bay chui đo cua xa đài rông pha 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 đài miền côn rư cô miền đây miền à phúc slap nơi phơ cả lãnh ca nghi chân lại như kiểu trong sông từ xa đó và tê kê trung vinh bị khúc lốt đại ban dấu chất tục đặt ao đầm lấy chạy tương từ năng sức sở đây phiếp ca nghĩa bán khu ban và xa lấy nâu dưới ta trong sông từ xa đòi thả ô quân đó và tê tăng ổn bàn cứ ô quân khlang và để chui không ai dương con tay không ai dương cô vì miền ca lục bạn nơi chi bằng tô bằng tốt lý cư dùng khăn thân đất nôm dương mình bằng ca nghiệp xem xây ao phải chia vô rõt dương nế vì xe nhông trong giới thái bật tế dương cả sẽ cam cua tay bật cát à càng như cả sẽ cam ở lăng này lưu bị phục lộ tái bài chỉ không miên và quan thì riêng xa hỏi ở tầm năm và lại bật cá bài chỉ non châu phi bật tế khéo một với nhà nít tại phụ ở không ai dưới ngọt miên càng như càng để trần tư trần tư nè trong này giới thái bởi này cả sẽ cam nó cứ non châu rộp quan tô đi mà ngay chân lại nó cứ không ai dương bởi miên càng như tê hỏi bật tế dương thái đây ở chi chia tư dương quan thả chung vinh băng từ lê sa mà còn là mà chung vinh băng từ lê sa vì khai tân train cái che cái phong cham cả ta khai train về như thế này cứ việc miền từ lê chớ nát chỗ đây chung vinh đang sắp tại đây chi chiết đại dương ai
đâm từ năm và lai và ca chỉnh châm và chia chuôn dương hao chung bên chính phủ lô ách phở phẹt bán tiết hao việc nơi chất lâu tập tiết con tay rõ tha phía ba mình đáy dốc chất mình đáy quay khó tí và chia bỏ rõ đâm từ năm lai và ca nó cứ khởi máu đâm ban hơi bó chào đâm ban hơi đuốc mình đáy anh ấy đại thư bằng bạc chất bằng bạc tất chất rõ bó phía chia bỏ rõ mà đông chỉ phí đông chỉ bay đông lực khởi khởi tớ phía chia bỏ rõ lấy hiện đâm lấy hiện thư bị phút thư tớ khát thư tớ miền tây xa chẳng hạn đại thừa ở chỉ chuyên dương chấm nặng sấp căn để chờ ăn tới nó khi ông xong được chấm chấm rệp prap bông ở đằng hơi ở đập bay ở khmai dương từ ốc nia từ tu score từ tu đằng lưỡi thà việt việt riêng đi việt chụp bứt việt đại khi ông để dây đi việt bứt rửa ót việt chờ riêng chạy sai rửa ót xong bông âu là chui ở tam đan rồi chui đi côn chui và thay lại bay ở cai lồng ô này rập thà bị ba dương ở rập thà ba dương là chui vào chết tục đại ឬឲ្យតម្លៃការងារប្រជាពលរដ្ឋយើងឲ្យបានច្រើននៅក្នុងប្រទេសដែលបីកុំឲ្យគាត់មានចំណាក់ស្រុកចេះតែមកបន្ថែមទៀតកាលណាមកចេះតែមកទៀតមកទៀតប្រទេសយើងវាអស់ធនធានមនុស្សនៅក្នុងប្រទេសហើយវាអស់កម្លាំងស្នូលនៅក្នុងប្រទេសហើយអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងធ្វើឲ្យប្រទេសយើងចេះតែទន់ខ្សោយទៅទន់ខ្សោយទៅហើយបរទេសគេចេះតែចូលទៅយូរទៅច្រើនទៅយើងឃើញហើយសពថ្ងៃនេះប្រជាជនចិននេះវៀតណាមនៅគ្រប់ប្រទេសនៅគ្រប់ខេ
nơi căn để chơi tân vì một ngày tân một ngày vì một năm tân một năm vừa ở bờ tây dương bắt băng này mình nước cẩm lăng nô được nông bờ tây hầu như là cút chấm nã sọc mình men miên tập năng tê cứ miên chia bản to bản to dương khơi hai tám chọn cùng đai này máu miên cướp lục phết tầng miên tầng à châu cái che châu cái thọ châu cái rong mà châu miên này đại thua ở viên miên ca chưa chọc kẹp này xua thả lục châu chân ca để áp châu nông cái che nông ấy nông hao chi lan lần chi cho online ô tật độ tầng hai mình huế bay như anh ấy quạt thư nó làm bay ấy quạt thư nó làm bay rốc ca nghe đó là ô làm bay chui từ đó cua xa quạt này chân khơi thả về dập về từ nến này rót thả bị ba cua từ dọc này mưa hơi bật bị xe nó cứ không xong sầm ná thả bật cái ca nghe ao đầm lay cùng nên tiếp xa rồi bác cả sĩ cô dương ở ban trơn tới hao chui mà xua bay khúc mách thơ mách cơ cơ lúc dỗ lấy lúc dỗ lấy bởi sân chơi lúc miên bầm nông trong chui và chia bởi không ai mến cứ lúc dỗ dỗ lúc dỗ cổ bạp dàng mình men thua đảm bây quan đại độ tông của mâu lùi cũng thế cứ lúc dỗ cho bác ná xài sập bơ nam hơi cứ bởi sân chỉ lúc thua cứ bởi lúc mình đăng tiết ăn mình đăng kiệt lạc được non cùng nứt xây đi nhưng mà nó cho mình dỗ đi nó xông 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 mà trên dụng bó phần năng đảm bây ở bó ngài chui và thay vì mình nơi rương trở này dương mình ách bó rồi nha vì khóc khóc nha nè khóa nâng ở thơ chùm nạ sọc nâng đòi xa quát ọt miễn đầy thư xế thư dạc ca màu thư bù lạc con ở tế kheo à nâng cư vì chờ rương mũi đầy rốt tha bị ba thở chui hậu đầy thư lì ở quát đàm bê ở quát ban thư và cô bà cán phó tư à nâng cư việc và thôi cắt và thôi chùm nạ sọc đài nè quát thư dư dư tức khát khát quát luộn đầy xế luộn đầy dạc ca ọt tất quát chùm nạ sọc với bước quát nơi quát miễn này dạc ca nghe của khuyên rất tha ba của mình chui đó sai những con miền là phơi môi chưa rơ môi cứ trơ chấm nạ sọc chạ chân vì vật thế lo sờ lanh vật thế đó cầm sọt bạc quạt xua thả quạt trăng chân thế môi na quạt trăng chân thế mình men đôi thay xua lúc rất mình trây cái xuống ập rôm rất mình trây cái xuống ca nghĩa bạc cá thế cứ chưa bờ rót bạc cá thắp chưa bờ rót trăng chạ chân mình men thế vì chưa rương tôi sờ lanh nữa vì chưa rương tôi sờ lanh nữa nhóm ở bị chom chom mốc chom phải vì chỉ có ba môi mô ra có ba lỗ ai đang cứ như thế nó cứ việc khâu việc tôi nâng cao bớt chưa có đoạn miên tiết sở bay miên phong miên sọc công nạn bần tay anh ai trong trên chấm nạ sọc tê lộ ơi nè những khơi bật tê chứ chốt nát được không ai chấm nạ sọc được không ai nó bà nâng trong bà chạy miên tại Ukraine cao sự kriêm kia chấm nạ sọc men này kia chấm nạ sọc rộp liên nẹ men này nó bị cao sự kriêm cho cái tê không ai xoăn được hiệp rương ấy đại tây chấm nạ sọc ô côn xoăn được hiệp rương ấy đẹp chứ chung chấm nạ sọc rộp liên nẹ chẳng lưu nâng cổ rê lưu nâng Ukraine kia nọ nè bật tê sắp tại ô côn xoăn được hiệp tại bài chìa trên chấm nạ sọc lực và tích của lớp tế Ukraine biết đại bật tích cao dân kìm có là giúp nế à nâng viết chứa rưỡng ám mắt nế ám mắt đại khi ông tự tui dọc màn bán tế khi ông chị cụ về riêng mình nhé khi ông sọc chất ở kia lúc mua chào khi ông mình trừ nơi bùm rơ chung là thao tiên thế mà khi ông mặt bùm rơ đi quan đại quân mình bán khi mình tự tui dọc màn bán đi bà bông bà sống ở quân bông bà sống ở quân lục sức hơn mình tên tầm rạp ảm vay đại lục bàn lực là mình thả sáng nay năm ta tập hiệp bật nó không sáng cùng máy hay ở vai đại dương khơi cứ chạy sáng nay cứ việc bật mến nào ở vai đại dương bàn lực là tàng của màn ấy cứ miền hà cứ đường bật cô đại sa mấy nhóm có chỉ group người đôi lâu nhàn sáng khơi đã hay dương tàng ở khi có chui chuyện còn mình tách đấy nhóm mình đấy có việc cua xăm đấy
chết đọc xin em đấy hay bầm ra chết co su đầm bay chết nát buộc trong kêu một người hay prạ khai tăng pi prạ khai bầm án prạ khai sai sầm bơn chieng hai sầm bơn là hốt đo lang chết bàn cua xong đấy mà liền đấy và ta chỉ ở vây để dừng khơi được ác ní ní cứ chỉ ở vây vây tầng ác để dừng cất thả bom ôn dương nó không bật tay cam một chía để bom ôn bao dương để con nữ miền là khai ta chỉ một phép nó miền cầm rạch cứ con được chuột bành hà bành hà nó cứ đôi lúc còn để bàn lực lang thì mỗi cứ ca nghỉ thì biết cứ sân sài phiệp anh chắc ca nghỉ còn đặt miền ca nghỉ hay bật sật quạt tiết đồng ca giấy anh nó cứ cho bạn anh chắc không bật tê mũi và sân thì không cả này còn bật là pi chấm đoạn nó cứ còn đây lực lang máu thà đằng thờ thờ tàu nã là bật pi đằng bàn này nó thì mũi cứ ca nghỉ ở miền đà toạt sò là toạt thong như tàu bọn miền ca nghỉ là toạt thong là toạt sò như tàu đò pe ti pi có đặt miền sài phiệp đồng ca bằng chân bật tê còn lực lang pi chấm đoạn nã cứ còn đặt miền ăn miên ở vậy để bán để giấy bán chẳng hạn nó chỉ chấm nứt để dưỡng cơ thể chỉ bằng nhà à lâu khi ông bỏ mò sầm nua mùi xong xuôi còn để thả ta ở vậy để đi ra tha bị ba cầm phong để thôi nè miền thả rất bình tăng sức sợi phiếp bao xả chìm bất sức sợi phiếp bao bồ rót tu từ nị dây sợi bên ba này vì chỉ đam hay đại à cái hào tha bần đa bật tê khang ra đoạn làm rách đôi chưa sợ mà không một rộng quạt đã sầm biệt mò lơ đi ra tham bà đôi chia bắt đánh ăn phụ phun ABA chẳng tàu rồi có GSP chẳng tàu ta vì nâng tàu nâu bản to bắt đánh tiết tế bảo sân chia đi ra tham bà nâu tàu pra cả hạ thả rồi biếp rất bản tăng sức giải phiếp nâng bản to tiết rồi có bắt đầu nói bình nhóm trong xong xuống đến chẳng ta vì ta à xa rõ làm đấy vì có xã công rộp nâng còn bản to bản to cắt đó, bản to cắt chén nhá, rồi có bắt đầu rồi, của quân và dân chia, cam chiến đâu tại miền là khá tha, à vậy là dân được lắng cứ đâu ta bản to rất bất sật lấy phim trong cam, tại tôi được thả chim, tại tôi được ca nghe, tại tôi được ca bản chân một tệ chơi, ai chơi làm được, ok xong không chơi con đi. Ba con chan được mua là ngay đã xa về với lia dân có việc khai chết mà đau đây là ngay nhầm châu ruộng bản tịch để cho. Tại tôi biết tên sở dây phim nâng EBA bộ quan GSP nông nông bật tế cam bởi chế vì tam cặp bởi vì trâu ạ bà lô khôn phán quát bản tay bằng riêng oi bởi chư bởi rốt nà này dễ cặp bởi có bản tay bằng riêng bàn đã công mần trái bạc bộ đẹp bộ lùi ấy ta bỏ sân rương rao bánh hạt chẳng nô công tha lại bởi chư bởi rốt đỏ rạp na hôn sáng mần toàn khơi bỏ cô prom đàn dương bỏ chăm tiết là bỏ quát đấy có là này dễ bà quả là như thế này chưa hai là to là cây cái đam mà chú bàn hôn san sạt được này lúc hôn san được nó mà tê chiết vơ tơ lọp vơ tơ lọp đôi sẹo nụ chẳng tham mua hai đấy vơ tơ lọp tơ đôi sẹo nụ ông có ôn cật chẳng à sẹo nụ tam sở rí của trang sự muối sẹo nụ đại sa sẹo nụ bị chun diệt con diệt mình chẳng hay lúc tam sở rí hiểm số bao cũng chọn đấy chả mấy cái đấy công đa thiên chắc không được kìa men xăm xà rít với cá và trang chỉ mua đường xây ở nước tê đã xa xây ở nước nó mà chun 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 diệt con chun diệt mình mà cực con là không thể cảm chìa chẳng hai bàn xây ở nước muốn đường ót tầm nay muốn đường ót rít mình láng xây ở nước bàn bóp biển sầm đây từ lơ lơ con sáng hạ nhom chui chun rò hô đỏ rít lằng chun bị chia sạt cặp bờ ba chun bị chia sạt cặp bờ chẳng giang nam mình hôn sáng đỏ rạp na chun mình toàn bao bằng cô prum đan chom tia rò bao quát hôn sáng là sáng gì ba cái nào đại sai bấp nhỏ nhỏ nó bị miên nhỏ bao giờ mấy con to Việt Nam nó không có thể cảm chìa bộ đội Việt Nam nó không có thể cảm chìa chắc nè na đại nhỏ những lô con sáng còn rơi còn prang rơi đậm nặng cả nè ngài chắc bà prang rơi miên nè na cứ hôn mà này đại chỉ con cào khao qua quát ai na cái thằng tụt hôn phái do âu cái thơ do cái thơ máy mà định bài luôn nè chắc lô con sáng chấm nói đi chấm ra còn chỉ còn cái này bà anh chắc là riêng cá bất xuất sợi phiệp lao mà quay ní có bật bàn đặt trong mình đây đã bạc phụ đại phục là lui chỉ mới nâng thằng cô hôn đi tại bảo sân rương rao thằng con đang bạc mơ thể hiện bóng ôn thì mơ thể hiện con tôi thể hiện không ai còn rạp nào mình toàn bạc tiền sầm bài là bóng phụ có bỏ sáy chứ à cá nào đẹp bạc bấp quạt sáy bấp áng ha ha sức sáy phiếp tăng bị hôn sáng đừng nói máu đọc bê quạt bạc rạp bàn rạp bàn đọc bê rương ra nó bạc thôn đọc trong lưu sáng quát quạt sáy bò và sáy cào và sáy cào chẳng hát vì mê ha
ai chong pdu rolom ri rat ba la hon san ko pung ta bom phlaing tamlai ke tyu ke chmu bom phlaing sit sarai phiep bom phlaing kanak pa robos khlon ai bom phlaing amnai khlon ai ha ba bon dol damnak ka ni keu che dol damnak ka chong kra keu tek lang tai si samaj tek srak samaj si trai veng ha a ni che avai dai ve che ka pet tiet pet do knong pratey kamjie kram ka dek nom robos takol hon man bai che chang yuan luk dai chech knong preik preik phun nor hon san bakas rao ri reang thup skat te chăng hun sai phnai kwat ta chăng phnai nou thngah ha chăng ko ban ta trai paung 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 sai ta puoh kobai he meu pou ruat neak meu trai arom mok nya muoy chmon krob yang kot kompong ta bom phlai nemlai kreu ke chmuoh robos hun sai da ta nyem som sa puoh mon trai arom mok nya muoy chmuon nyem nyei chăng ba mo doy mon trai nak kam ai muoy anh ang bon sa ang anh nam lai mien soi to plot dai sra chom ka te samai robos chi ruat ha chi ruat mon sna to na sna to ri ro ba ba ai leuk kan bada nou banhang ao piphop lok nou man khoen ta hun sai dak nom prateu chao siet อันนั้นจํานวนอดมีแนะนํามาบําพลายแนะนําเด้คือฮุนซานគាត់កំពុងតែបំផ្លាញតម្លៃកិត្តិយសគេឈ្មោះរបស់ខ្លួនឯងកុំបន្ទោសជាមរឿនអាកុំបន្ទោសមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមពួកអាមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមនឹងអាថ្នាក់លើវាពុករួយចាអាតែមិនអោអញណាអានេះគេគិតចឹងណាអាសានដែររស់ស៊ីចាំអញណាចឹងហើយមានអាមន្ត្រីអាដាមអង្គញាមួយចំនួនអ្នកក្រោមមានហ្នឹងធ្វើអ្វីតាមតែតំណែងជើងបំផ្លាញតម្លៃកិត្តិយសគេឈ្មោះរបស់រីរដ្ឋអភិបាលយើងបំ
tới sầm bài chốc miền cao bản trong niềm dân chiều phúc trong niềm dân chiều phúc thì pi được bao chiều rớt chấp chiều rớt cho cá sấu sna tới đi đâu bà tới đi đâu bà rồi đi đâu nó đó sai đi đang tụt cái đạp đi bằng hai tay hai đây sừng kềm đây đi sai cho cá tới sầm bài đó bao bao chiều rớt mai này tới trong quân sừng cua sừng kềm tu nó cả là sừng kềm tu nó cả là anh chưa tu giang đôi sáu chỉ trong hôm nay cao hơn cam co cam ca là ni là thôi ca rung chặt cắt để bao quân nó chạm với sna pi còn đập buồn lau về trời và năng là sai đại sao hôn sáng có đam mê nó đại sáng cho pi pi đại chiêu bồ tát vừa bát cam hôn sáng tha chặt bị chiêu bồ tát nó trong cửa lồng đi rồi tập ba ớt cái là nãy cái trong cửa lồng đi rồi tập ba đấy bờ sân nư dương chi mình như mình nè đại là o nông được cô nông con được vuông cua xa thôi mà đã ớt đại trâu mật ớt đại trâu mật bị con ớt đại trâu mật bị bồ tát này bờ dương chi mê cua xa là o tao bận tao bờ sân dương chi mê cua xa đó cái tay này trâu mật bồ tát này con này chân giang nam anh bà sân dương đi ra ba bà đơ bà dương là o admin trâu bà đa sa chiều rồi đây bà dương đặt nom co sa bà bên tây chiều đó là o đi chiều ran rồi xây xây từ cái chim sa càng như ở bao cột chiều rồi mai dương admin đặt từng đặt tức được chết đây của con là tức cái đau à anh nói với cái mà đặt tức được chết đây của con mà cho anh ấy tức mình được trẻ nào ba sầm đây đặt nom cho một riêng chữ yên phan đây đặt nom của mình thay xe đây bây giờ tập tài mình được mua con là vong cua sa tập bạc bộ qua là bị bạn nuôi này nữa nhưng kết lang một mình và nhưng kết lang một mình đi chia chấm nội mới là hôn sang con cũng đã bỏ qua nhầm lại cái điều kiện mua được bỏ qua đấy bà đã con sang